السلام الأحباب، صحة فطوركم. شهر رمضان معروف بالعبادات سواء قراءة القرآن ولا صلاة التراويح. عنده انشام تاني كاسي سبيسيال مع لمة الفاميليا على الطابلة باش يفرقوا الصيام. مع الكونفيرمون هذا العام ربي يرفع علينا هذا الوباء. بزاف تاع الناس شكاو من لاكاليتي تاع لي بروغرام تيلي كو سوسوا لي سيت كوم لي كاميرا كاشي غير الزقا والدباز بلا ما ننساو لي فاموز بوبليسيتي. ديكو حبيت نهضر على هذا السوجي مع ناس بروش من هذا الدومين وماذا بيا ما نتوما تعطيونا رايكم في لي كومونتير باش يكون ان فيريتاب ديبا كونستركتيف. Tu me demandes, Atman, de répondre à la question si le téléspectateur algérien est exigeant par rapport au programme télé. Hélas, il ne l'est pas. Et s'il l'était réellement, nous n'aurions jamais atteint ce degré de médiocrité. Parce qu'il faut se l'avouer, les programmes télé proposés sont médiocres. D'ailleurs, je regarde de moins en moins, peut-être que je ne regarde même plus. On a essayé, c'est difficile, on abandonne presque. Le téléspectateur est devenu un simple consommateur. Un ou des produits à portée de main. Il les consomme parce que ما عندوش حاجة أخرى. كي واحد يروح dans une grande surface, il prend un caddie, il ramasse les produits, il les met dans le caddie et puis il les consomme parce que c'est tout ce qu'il a trouvé. Le téléspectateur algérien ما عندوش la notion, la culture du boycott. Normalement شفت حاجة وما عجبتكش تشوفهاش ما تكملش تشوفها. Et ça pousserait peut-être les gens qui réalisent ces choses à faire mieux. De cette façon, يولي le téléspectateur roi تاع الصح en tant que consommateur parce qu'il est en droit d'exiger de bonnes choses, en tout cas des choses qui répondent à ses attentes et où les producteurs ou là les gens qui réalisent feront plus d'efforts pour répondre à ses attentes. Donc باش نجاوبك خويا عثمان, hélas le téléspectateur algérien n'est pas exigeant et il serait peut-être temps qu'il le soit. Bon, concernant est-ce que nous وقفوا les caméras cachées, je pense le principe ماشي نحبسوا الكاميرا كاشي, نسقموا la production تاع les caméras cachées. Au moins رانا شفنا دي كاميرا كاشي سورتو هذا العام, c'est vraiment c'est la honte تاع عيب صدر نديروا الناس في سيتوياسيون اللي فريمون شغل بروفوك لي جون باش نشوفوا هذاك لو موفي كوتي فيهم. اخويا كاميرا كاشي خويا تقدر دير كان مواضيع هادفه, كاين ناس كانوا دايرين باغ اكزومبل لاني ديرنيير مواضيع هادفه يحسس اون سونسيبيليز لي جون, صدر يكون مواضيع هادفه نقدروا نسقموا شي صوالح بصح ماشي نبروفوكو الكوتي اللي ماشي مليح في الانسان باش نشوفوه ونضحكوا ومن بعد نقول لها كاميرا كاشي. جو بونس يا صدق دوك هنا البروبليم في البروديكتور في لاشين اللي تشري واللي تقبل, ولا البروديكتور اللي دار هذا السيناريو اللي دار لي كاميرا كاشي كاع كومبليس, خاطر ما يجيش يقول لك البروديكتور باللي لا لاشين قبلت. نو, دونك البروديكتور ولا لو رياليزاتور دار هذا السوجي وفاليداه اي لي ريسبونسابل. جو بونس اللي خنطلعوا جماعه النيفو ونطلعوا شويه النيفو. هادو ناس اللي رانا نشوفوا فيهم سي دي زوما كيما حنا, صدر ماشي واحد فقير نبزنزو بالفقر تاعه, نطلعوا النيفو نديروا صوالح هادفين, ولا ما قدرناش نديروا هاد الصوالح دو بريفيرونس ما نديروش اصلا كاميرا كاشي. شوف خويا عثمان, يعني نجوم التالي كما يقولوا بالعاميه تاعنا,
حاليا المنتجين يعني لي بروديكتور، شركة الإنتاج، المخرجين يحوسوا على تسويق العمل تاعهم يعني في نطاق واسع. ظهرت لنا الظاهرة الجديدة تاع نستنجدوا ويجيبوا ناس يخدموا في الفيسبوك، يخدموا في التويتر، و يعني ما عندوش إبداع، ما كاش ما يبدعوا في حتى شيء. يعني يدير اليومية تاعو لي فلوغ ايتو، ومن بعد فجأة أوب تشوفو في التلفزيون، تشوفو في سيري وتلقاه مرات دايرينو في تيت دافيش. ما يهمش. المشكل واش هو الإعراب تاعنا حنا، مثلا الناس اللي قرات في المعاهد ولا قرات في لي كونسيرفاتوار ولا اللي درجت في الجمعيات والتعاونيات المسرحية، يعني الأبواب مسكرة. الكاستينغ مانيش عارفين المعايير تاع الكاستينغ في الجزائر. ولا دوكا بن عمي، نجيب صاحبي، نجيب ليكيب تاعي، نجيب اللي يدير لي البوز، نجيب هذاك عنده 500 ألف امي في الفيسبوك جيبو، هذاك عنده مليون في في اليوتيوب جيبو. يعني ولاو يجيبوا الاصدقاء تاعهم. رانا نشوفوا في الرداء هذا العام لي كاميرا كاشي دو نيفو با، ما ترتقيش حتى للنيفو، يعني النيفو الواسع، يعني ولا النيفو العالي بارابور لجيراننا لي تونيزيان ولا لي ماروكان ولا حتى لي الليبيين عندهم من كاميرا كاشي في المستوى. نروح لشيء آخر ثاني كذلك، الأعمال الفنية والدرامية فيها أخطاء فادحة. لماذا؟ لأنه الممثل على الأقل يكون مانكان ولا يكون يوتيوبرز ولا يعني فاعل في المجال هذايا، على الأقل يدير تكوين، ومن بعد مرحبا نجو للتيران نتلاقاو، وبعد ثم الأحسن يمر. ولكن للأسف حنا في الجزائر والله تتأسف العديد، وأنا واحد منهم، وكاين بزاف أصدقائي نعرفهم في المدن الداخلية والمدن حتى الجنوبية، يعني الجزائر ما شاء الله قارة، والله الأبواب مغلوقة في وجههم. الكاستينغ لا يعني ما يوصلهمش. وكاين شي ناس باش تتنقل، يعني الجزائر العاصمة كان فيها تنقل، فيها لي شارج، فيها بزاف صوالح، يعني يفضل انه يقول لك معليش نبقى ثم بالمحل تاعي، واذا جات فرصه جات، اذا ما جاتش، وهكذا ندفنوا يعني المواهب تاعنا. المهم انا واش نعرف انه كاين العديد من المواهب، الناس قرات مسرح ولا قرات سينما ولا قرات في كامل المجالات، الاعلام، الرياضه، ماذا بينا يفتحوا لهم الابواب، ماذا بينا تفتح لهم الابواب. وحنا ماناش ضد هذو يعني مشاهير فيسبوك تويتر ويوتيوب، ولكن مع التكوين يطلب كذلك يعني الدولة الجزائرية أنه تكثر من هذه المنشآت، قاعات سينما، قاعات العروض، دور الثقافة هكذا. وكذلك ماذا بينا حتى المنتجين هما يبادروا ويروحوا للولايات، والأكيد أنهم حيلقاو دي طالون كما لقاو بكري يعني. والجزائر دائما بلد المواهب. Pour répondre à ta question concernant la créativité, l'imagination chez les Algériens durant ce programme de Ramadan, mais je ne peux pas te répondre tellement sur le programme. Parce que ça fait longtemps les programmes de télévision algérienne, soit privés ou publics, et pour cause, elles ne me représentent pas. Donc, je ne peux pas t'expliquer les programmes, je ne les regarde pas. Même Ramadan, pour te faire une confidence, عندي نسيبي يلعب في مسلسل, je le salue de loin, juste pour lui dire bonjour avec la famille, mais je ne le regarde pas. Parce que ça m'intéresse pas. Parce que je ne vois pas le génie algérien, justement. Le génie algérien a été manifeste dans plusieurs intelligences durant le Hirak. Il a démontré à toute la terre, à tout le monde, ce qu'il était capable de créer comme chant, comme expression, comme métaphore, comme conscience, comme éthique, comme esprit de fête. Donc, la créativité, elle est claire, elle est manifeste dans ce génie. Et donc, pour les programmes algériens, la jeunesse algérienne, l'esprit algérien, le génie algérien créatif n'y est pas. Et donc, je suis désolé
de zapper les programmes. Salam alaikum. Ça, c'est un sujet délicat, complexe et long à répondre. Et chacun a sa vision des choses. Moi, je vais essayer de résumer les points importants pour moi, de mon point de vue personnel. Premièrement, j'aimerais que nos chaînes télévisées mettent en place sur les réseaux sociaux une enquête de satisfaction de leurs programmes diffusés. Comme ça, ils auront des statistiques sur quel programme est favori ou non et pourquoi. Comme ça, ils pourront mieux répondre à la demande de nos chers téléspectateurs. Ça, c'est le premier point. Le deuxième point, c'est un message aux responsables et aux professionnels du secteur, de l'art en général. C'est de faire la part des choses entre le travail et les sentiments. On a tendance à favoriser notre entourage, nos amis, ainsi de suite, et oublier le côté professionnel des choses. Il ne faut pas mélanger sentiments et travail. Comme on dit, travail, camarade après. Et aussi, il faut donner la chance à nos jeunes. Il faut aider nos jeunes, donner la chance. ما تقولش هذا صغير لا ما يعرفش لا برودوي تاعه جا غير البارح هذا منا هذا نو au contraire il faut toujours aider son prochain ou je dis toujours il faut يمات وما يطمع في يمات الناس il faut toujours aider son prochain on a toujours besoin d'aide que ce soit نكونوا مش عارفين نكونوا troisième point qui est très important très important c'est la formation que ce soit dans le monde du théâtre pour nos jeunes comédiens ou pour nos techniciens qui travaillent déjà dans le domaine de l'audiovisuel, pour mettre à jour leurs connaissances et suivre l'évolution de la technologie. Quatrième point, c'est toujours lié à la formation, c'est d'ouvrir des écoles d'art et audiovisuel pour former nos futurs talents. Il n'y a pas d'école. Les jeunes, il y a ceux qui veulent devenir comédiens, techniciens son, ou lumière, cadreur, décorateur, producteur. On a besoin de ces métiers-là. C'est pas possible. Il nous faut ces écoles-là. Après que tous ces facteurs seront réunis, on aura sur nos écrans sûrement d'excellents programmes de qualité qui plaisent à tout le monde, qui plaisent à nos chers téléspectateurs. Je remercie Aoba Plus de m'avoir invité et نقول لكم أواخر رمضان مبارك إن شاء الله وعيد سعيد وكل سنة وأنتم بخير.